bonjour à tous. Nou lé sèt semèn ankor, sèt semèn, dan sèt émisyon ki apèl Clip pou zot sur Kanal Austral, bien entendu. É sèt semèn, konm tout lé semèn dopi kèlk zané, nou lé la pou prézant kèlk morso, kèlk shanson, kèlk klip, kèlk nouvo klip, in. Mèm moin, mi koné pa tro kèl klip mi sa prézant azot in instan, mé parske i paré ke linspirasion i vien dan le moman prési. Mé an tou ka, na kèlkin, li, dan le moman, li lé la toultan, isi avèk nou, li apèl François, François Auré, é li lé la avèk nou. Koman sa va, François ? Bien, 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 bien. C'est toujours un éternel plaisir et un recommencement permanent de venir ici. Sèt émisyon i apèl Clip pou zot, bien entendu, é donk sé le moman ousa nou désid de difizé kèlk klip ke nou yèm bien osi, in, fo dir, in. Exactement. Nou, la, nou partaz sak nou èm. Voilà, in, ouais. Et puis après, peut-être aussi l'occasion de parler un petit peu de ce qui se passe dans la vie de tous les jours, dans la vie de tous les jours de Kanal Austral. De Kanal Austral, aussi, bien entendu, hein. Cette télévision unique. Oui. Unique. Nana in péi moukat. Mé nou lé kontan ke sé moukat anou, parske i pé pa tout le moun i di lé bien. Ouais, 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 ouais. Donk nou lé kontan. Ouais, ouais, ouais. Mais en tout cas, une chose est sûre, c'est que ce que nou fé lé bien. An tou ka, nou, nou yèm. Nou, nou yèm, in. Voilà. Débrouy lézot. Débrouy lézot. Sak nou fé, yèm. Mé an zénéral, konm nou fé avèk le kèr, donk mi pans sak néna in pé de kèr an fas, i konpran é i resoi bien le mésaz. Voilà, exactement. Ah, parce que sur Kanal Austral, non seulement nou fé la cuisine, c'est une chose que tout le monde i yèm beaucoup, hein, puisque il faut croire que depuis 10 ans, tout lé semèn, nou néna in émisyon de kuizine. Nou la zamé raté. Oui, é pi, de tout fason, forséman, tout le moun i èm la kuizine. Parske si ou manz pa, ou lé mor. Ouais, ou viv pa. Bon. Hein. Donk, si ou lé vivan, ou èm la kuizine. Alor, kèlkefoi, néna dé jan ki vien dir amoin konmsa, oui, mé mésyé Coindin, poukoi ou film pa bokou la kuizine, ou film plito lé jan otour é tousa ? Fodra pétèt ke nou ésplik azot ke le but de l'émission, c'est pas forcément une émission de cuisine, parce que les autres chaînes de télé i gingn bien fé lé zémisyon de kuizine konmsa. Exactement. Nou, sé plito in émisyon d'anbians. D'ambiance autour de la cuisine. Autour de la cuisine. La cuisine, c'est un élément fort de notre culture, parce que nou na la chans d'être réunionnais, hein, c'est pas un tard, hein, c'est vraiment une chance. Nou la eu la chance d'avoir des civilisations millénaires ke lé venu ici, et en 400, un peu moins de 400 ans, nou la réussi à faire une affaire unique, et dont la cuisine. Ouais, une culture culinaire, hein, et qui est quand même variée, hein, puisque pour durer pendant ces 10 années-là, c'est vrai que le sivé kok lé venu pendant longtemps, le massalé kabri lé venu pendant longtemps, le kari tang de temps en temps, il revient aussi. En saison, en saison. Hein, mais le kari bishik aussi, là, i ariv aussi bientôt, là, hein, en fin d'année, là, hein. Bishik, lé pa ke nou èm pa bishik, mé an fèt, le problèm de bishik, sé son pri. Ah, c'est son prix, c'est son prix. En tout cas, là, hein, nou nora l'occasion d'en reparler dans un petit instant, mais là, nou néna in ti shanson ke sa ou fé ékout anou, la. Oui. Hein ? Moin la vi, bon, Sohan lé pasé a la télé, la gagné, nou pé ke dir ali bravo, mi vé dir vréman, ali, son fami, vréman, zot la fé in travay magnifik. Donk, sa étan di, nou néna plin de jenn ke, an se moman, i lèv é ke lé paran i akonpagn. Sé vréman, nou lé dan in faz ousa, dan nout kiltir anou, lé paran i di, bon, i fo donn la min lé zanfan pou alé pli loin. Nou la konpri sa, koi. É moin, mi voudré fé ékout azot in afèr ke moin la anrozistré, sé in klip, fason de parlé, parske néna zimaz é de la mizik. Sé lé zanfan de Joël Lamonge. Lé dé marmay, son garson é sa petite fille, donc la fille de Claudia, i repran zot dé tousèl. La fille de Claudia, non, Claudia néna in ti garson é Non, non, une petite fille. Claudia néna in ti fiy osi. Mi kroi ke sé la fiy a Claudia. D'accord. Et avec le garçon, donc, de Joël, oui, oui, exactement, oui, exactement. Qui reprend zot dé tousèl sur la scène devant, sur un plateau, quoi, sur une scène à l'Étang-Salé. Zot i repran Jessica na kouraz. Mé vréman, lé à écouter. Ah ouais, ouais. À écouter. Fo dir ke, ben, ma pankor vi se klip-la, moin, hein. Ben, ékout, hein, sé ou ki la tourn sa, voilà, sé moin ki la tourné, sé ou la parti tourn sa dirèkteman, hein. Voilà, ouais, ouais. Ma parti fé in tour laba, lavé la fèt à l'Étang-Salé, invité par Joël, é moin la été étoné de trouv sa, de trouv azot. É vréman, bon, ben, mi lès azot dékouvrir. D'accord, alor, lé bon. Nou rogard sa tout de suite, alor, hein ? Tout de suite, mèm. Alé, ben, lé parti, alor. Oh, le klip lé fini, lé bon. Mé parske lé monté tout. Oui. Hein ? Ouais, dakor. Bin, ékout, bin, nou rogard sa tout suit, alor. Alé. Kan ti gingn ton larzan la magouy, alé ranpli mèm ton gro vant. Sèlman zordi moin la konpri, madam out mari sé in lash. Kan li trouv amoin dan shomin, boug la gingn pa rogard amoin. Ou frékant pa boug maloki. Pou moin ou sé in krakèt. Mé pa kouri rakonté la kaz. La moun pa rien fé ma kaz. Rienk pou in ti morso la tèr. Li fé 20 an avèk son matant. Mé pa kouri rakonté la kaz. La moun pa rien fé ma kaz. Rienk pou in ti morso la tèr. Li fé 20 an avèk son matant. Mé pa kouri rakonté la kaz. La moun pa rien fé ma kaz. Rienk pou in ti morso la tèr. Li fé 20 an avèk son matant. Ében, nou rovoila, nou rovoila toujour apré sèt émision, sèt émision. Rogard, rogard kisa nou voi la. Hein ? Ében, di don, ou tann dansé, ou ? Ce morceau de la famille Lamonge, hein ? C'est des enfants Lamonge. Les enfants Lamonge, hein, les enfants Lamonge. Les enfants et petits-enfants Lamonge. Ouais, ouais, hein. Donc, une transmission d'un savoir-faire, d'un tas de choses, quoi, de notre culture, elle est magnifique, quoi. Ouais, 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 ouais. Hein, é kan nou parl de kiltir la, hein, nou pé pa oublié nout kiltir isi à La Réunion qui est basée aussi sur le système générationnel, hein. Parske la, ou néna in ti marmay la avèk nou, hein, li fé parti de ce système générationnel. Li lé pankor bien mir, mé bon. Li lé pankor bien mir, hein, voilà. Avan de parl d'ot morso, moin, mi vé parl d'in ti trik. Dernièrman, ou koné ke la, ce mois de novembre là, c'est un mois où est réservé à un pays chez nous, sur Kanal Austral, le Maroc, hein, puisque ou la di konprann ke mi té pa la pandan kèlk tan, é ma parti bat karé lot koté, konm i diré, hein. Ou la parti marshé. Ma parti marshé, hein, ma marsh in pé, é dan mon marshaz, ma la rankont dé shoz té fabulé. Alor, si mi pé pèrmèt amoin de rakont azot in ti pé. Rakont amoin é banna va antann osi an mèm tan. Banna va antann, hein. Voilà. Banna va antann. Ma la vi in péi, mé in péi fabulé. Mé in péi ou lé jan i pran pa zot tro la tèt. É ke lé jan, kan i koz, i shant. É lé jan, kan i koz, i ri. Lé jan, kan i koz, néna de la bone imèr avèk zot. Hein, sé lé Marokin. Hein ? Défoi, moin nora du mal a pansé poukoi lé Marokin na tandans a kit zot péi pou alé ayèr. D'ayèr, ou na bonpé d'expatriés marokin, hein. Mé alor ke sé in super péi, hein. Mé in péi ki lé kan mèm asé, ki a été endeuillé il y a quelques années de cela par les attentats, bien entendu, mais maintenant, tout va bien, hein. Donk, lé jan ki la anvi d'alé o Marok, ki la anvi d'alé pasé dé vakans o Marok, moin, mi sort laba é mi pé dir azot ke le Marok lé an sékirité zordi. É ma la vi in péi ki resanm in ti pé a in péi ki lé pa tro loin de shé nou, a koté, ki apèl Madagascar, hein, sur deux choses. Première chose, la, in ti pé négatif dan le fèt ke ma la rankontré in ti pé lé péizaz de Madagascar o Marok, hein, mi vé dir ke na dé zandroi ou dé ri mèm dan dé sité ki resanm a dé ri de Tananarive, hein, puisque la pauvreté existe aussi de l'autre côté là-bas. Ah, dans ce sens-là, alors, dans le sens de l'être humain, de la pauvreté. De l'être humain, de la pauvreté, et de l'autre côté, une richesse, mais une richesse extraordinaire, et qui n'est pas fait avec les Marocains, mais qui est fait avec des expatriés européens qui viennent s'installer au Maroc. Exactement comme à Madagascar, il y a beaucoup de gens qui viennent prendre leur retraite à Madagascar. Eh ben, là-bas, au Maroc, beaucoup, beaucoup d'Européens viennent prendre leur retraite au Maroc, puisque le Maroc, bien entendu, c'est le soleil 24 heures sur 24, presque, mi diré, et puis après, 365 jours de l'année. Et la vie est pas chère. Donc, du coup, là, ce qui fait, ça a attiré pas mal de personnes. Et du coup, le prix, kou de la vi la ogmanté. Le prix de la vie a augmenté et ces Marocains qui sont là-bas ont du mal à subsister aujourd'hui avec entre 300 et 400 euros de salaire par mois, hein, de subvenir à leurs besoins à cause de cette vie qui est devenue très chère, hein. In pé resanblan a sak nou viv isi osi, oui, kèlke par, hein. Kèlke par. Kan ou voi la gentrification, sé la, ke néna sur la côte ouest, ousa in bonpé d'moun lé oblizé de vann sak zot néna pou alé soi pli loin, soi ayèr, koi. Soi pli o, soi... Ben, sé létèrnèl problèm de moun ki débark dan in ot péi avèk in pouvoir d'achat supérieur. Voilà, hein. In pé konm kan nou, nou sa Madagascar, hein, nou lé parèy, hein. Exactement, parèy, hein, voilà. É nou, kan nou sava Maurice, parèy. Hein. Sak i fé osi ke bann Morisien i gard anou an travèr é ke nou, nou gard azot in pé an travèr osi. Sé bon. Voilà, koi. Ah ouais, ouais. Hein, alor, défoi, on se demande, èske isi, nou, nou lé pli rish ke lézot oubien pli pov ke lézot osi, parske nou, nou néna in fakilté, sétadir ke si nou travay pa, nou manz. Hein ? Kan mèm, ouais. Parske défoi, la, i fo pa avoir la lang dan sa posh, hein. Hein, ou travay pa, ou manz. Oui, oui. Alor ke nos voisins à côté, hein, é bon, moin, moin la parti o Marok, moin la vi sa, mé dopi lontan, nou voi sa isi a Maurice, a Rodrigue, ou a Madagascar. Si ou travay pa laba, ou manz pa. Ou manz pa, non. Ou manz pa, hein. Donk, nou, nou néna bonpé de shans d'avoir sak nou néna isi. Pétèt ke nou lé pa ankor kapab de kapté tousa. Nou lès d'ot kapté. Nou, i sanbleré, d'apré lé zékonomis, ke nou lé a 4 % d'ogmantasion tou lé zan, la, de, Ouais, ouais. Nou lé a plis 4 %, sak lé trè rar dan lé péi ke nou koné, mé pa tout i profit anou, koi. Ouais. Mé bon. Ke la moitié. La moitié, ke la moitié, 2 %, i paré. 2 % pou nou. Ouais, ouais, exactement, hein. Voilà, hein. Et donc, du coup, cette émission ke mi lé alé tourné laba o Marok, la. Nous revenons à nos moutons. À nos moutons. Quoique là-bas, au Maroc, ils mangent beaucoup de moutons, hein. Ils mangent beaucoup de moutons. Et dans les tagines marocains, eh ben, le mouton est roi. Combien un tagine ? 3 euros. 3 euros. 3 euros un tagine. 3 euros, mé in tagine pou tousèl ? Ah non, mé in tagine pou tousèl, ou manz tout la journé, hein. Si ou manz in tagine a 3 euros le midi, eh ben, pétèt kèlk Marokin va kritiké an dizan konmsa, Jean-Claude, kosa ou antann di la, hein ? Mé le soir, ou manz pi, hein, parske moin, an tou ka, lé zandroi ousa moin la parti, moin la pa parti dan dé gran restoran, moin la parti shé labitan. D'ailleurs, dan lémision Voisinage cette semaine, enfin, ce mois-ci, consacré au Maroc, zot va voir ke kan nou manz o bor de la rout, par égzanp, dan dé vré tagine, a 3 euros, eh ben, ou manz pou tout la journé. Magnifique. Magnifique, hein ? Enfin, magnifique. Voilà, voilà, voilà. Et donc, c'est pour ça aussi qu'il y a beaucoup, beaucoup d'expatriés européens qui sont venus au Maroc pour aussi profiter de cette vie pas très chère, de ce soleil toute l'année, et ensuite de ces riads, c'est-à-dire ces maisons qui sont extraordinaires et qui ont été vendues pendant des années à des prix défiant toute concurrence, avec, à 25 000 euros une maison, alors qu'en France, la même maison, on aurait coûté 200, 250 000 euros. 250 000. Hein, voilà, voilà, voilà. Donc, du coup, tout ça fait que cette émission Voisinage, cette semaine-là, consacrée au Maroc, nou rogard in ti extrait de cette émission-là. Ouais, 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 ouais. Hein ? Vraiment. Ok. Voilà, un petit extrait, un petit coup de tagine. Un petit coup de tagine, et puis après, nou revien après, hein. Allez, parti. Ah, voilà, ça c'est tagine. Ça c'est tagine. Oui. Tagine marocain. Tagine marocain. Avec les légumes, avec la viande bœuf, mouton. Regardez ça. Et ça, c'est quelle viande, ça ? اش من لحم هذا؟ Viande, هذا bœuf. ديال العجل؟ Bœuf. Je prends ça ? Oui. Tu prends ça ? Oui, oui. بغاو ياكلوا، بغاو ياكلوا. C'est pas maintenant, attends. C'est pas maintenant. Après. Après. Après, après. Paraît que tu préfères les tagines que carbonara maintenant ? Oui. C'est le plus bon, ça ? C'est le meilleur plat. Le meilleur plat, les tagines ? Trop bon, ouais. Ah ouais, ouais. Tu veux même débarquer ici au Maroc juste pour manger les tagines. Oui. Oui. Eh, dis donc. Ah, il veut se marier ici au Maroc. Oui, pas de problème. Mais juste مرحبا، مرحبا. Juste pour les tagines. Ouais. Ici, pour moins de 30 euros, tout compris, le thé, les steaks, enfin, les grillades, la tagine, le pain qui est fabriqué maison aussi, hein, qui est très bonne qualité. Et en tout cas, c'est pas cher ici au Maroc pour se nourrir. Et pour moins de 3 euros, on peut manger très, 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 très bien une bonne tagine. Mais là, François, bah, écoute, hein ? Vraiment, c'est un voyage qui paraît fabuleux, en tout cas, hein. Ouais, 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 vraiment, ouais, hein. Les images plein les yeux, vraiment magnifique. Le seul petit problème, c'est de sortir à l'île de la Réunion pour aller en France. Pou alé partou, nou oblizé pas par la Frans. Nou oblizé, é kout anou tré shèr, hein. Mé ziska kan sa oblizé fé sa ? Ouais, ouais, ouais. Mé nout bann zélit, lé zéli, i fé pa rien pou donn anou in ouvèrtir réèl. Alor, néna in boug la ésplik amoin, la di, ouais, mé lé konmsa, sé dan la loi. Si nou na poin le droi, nou koz avèk in péi, par égzanp, avèk Maurice, in ot péi. I fo sé Paris ki koz pou nou avèk le péi. Ouais, ouais, ouais. Donk pétèt in zour, i fodra ke, vi ke konm nou grandi, hein, nou lé de pli an pli formé, nout zanfan lé intélijan, tout, pétèt k'in zour, sa osi, i fodra fé évolié, koi. Ouais, ouais, bien sûr, parske kan nou lé a Paris pou ansuit partir o Marok oubien partir dan d'ot péi éropéin, pou 1 èr ou 2 èr de vol d'avion, é bin, mi sirpran aou, hein, pou fé, par égzanp, Paris, Marseille, moin la pèy 25 euros. Voilà. Le billet d'avion. Ouais. Ben, hein ? Nou, alor ke sak i reprézant sink foi la distans Réunion-Maurice. Maurice. Ouais, ouais. Hein ? Pou 50 euros. É pou fé Marseille, par égzanp, pou alé o Marok, hein, 35 euros. Non, mé voilà. Lé fou. Kèlke par, nou lé prizonié de nout il. Ouais, ouais, ouais. Avèk du solèy. An parlan de solèy, nou na plin solèy konm o Marok isi, pétèt mèm in pé plis. Koman sa se fé ke nou inport ankor pou lénèrzi, dé shoz ki vien d'ayèr ? Ouais. Lé pa posib de pansé konmsa. Néna in kou fouré kèk par. À qui profite le... Le crime. Le crime. Ma pa voulu dir le crime. Alors, n'ayons pas peur des mots. Voilà, voilà. Nou, mé si, alor ke nou lé dan in émision ki apèl Clip pou zot, voilà, avèk de la mizik osi, hein, parske à qui profite la musique aussi. Pou la mizik, la bezoin lénèrzi. La bezoin lénèrzi. Nou na plin é pèrsone, trè pé de jan i sèrv. Ouais, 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 ouais. É in ot shanson k'ou la voulu fé ékout anou ? Nou rès dan la fami Lamonj, pétèt ? Oui, ouais, ouais. Alor, moin la vi sa fiy, ki shant, anfin, ki lé vréman étonan, oui. Claudia. É mi ador sa shanson, mi kroi i apèl La Réunion. Oui. Donk, néna in klip. É an fèt, moin té étoné de voir dé zimaz dan se klip-la. Dé zimaz asé kri, de shoz ke dabitid, nou na tandans a dir dousman, si ou vé, di pa tro ouvèrtman. Anfin, bon, voilà, mi di, le klip i égzis, shakinn i trouv son kont dedan, rogardé, mé na dé zimaz trè, trè for. Dakor, alor. Ok, nou rogard sa tout de suit, alor. Alé, bon. Lé bon. Alé, lé parti, alor. Eh, atann, i ariv la, in ? Sa travay atann azot. Ma gro-ta, nana La Rényon, in ? Kan an Frans i ariv, sa travay atann azot. Oté La Rényon, La Rényon, oté La Rényon, koman sa va tro la magouy ? Oté La Rényon, La Rényon, oté La Rényon, koman sa va tro la magouy ? Imazine azot ke isi La Rényon, si i kontinié konmsa, ziskosa nou va alé ? Na konbien de moun i sort an métropol, i ariv La Rényon, zot plas biro i atann azot. Oté La Rényon, La Rényon, oté La Rényon, koman sa va tro la magouy ? Oté La Rényon, La Rényon, oté La Rényon, koman sa va tro la magouy ? Mé papa, momon la touzour di anou, sa la vi koméla, la pa parèy. Kan i ariv La Rényon, zot plas travay atann azot. In ? Ma gro-ta. Si ti vé réisi, rod adé in plas travay, kréé in lavnir pou ton zanfan. Oté La Rényon, La Rényon, oté La Rényon, koman sa va tro la magouy ? Oté La Rényon, La Rényon, oté La Rényon, koman sa va tro la magouy ? avoir tro la magouy. Alor, mon zanfan, kosa la fé ? Bin, rès la kaz momon, sé apré piston. Zot la vi lé zimaz, tout le moun la vi. Bon, shakinn i tir son ansègnman, sa fason de voir lé shoz. Mintnan, kosa ou vé ékout anou ? Ah, mé sa resanm in ti pé plis sur tèr avèk de la mizik d'anbians, de la mizik ke nou yèm bien, de la mizik ki fé bouz anou, de la mizik ki fé réfléshi anou osi, kèlkefoi, avèk in morso d'in marmay ke mi lé parti a Saint-Joseph voir ali, se marmay-la, hein, lors d'une tournée de chantier, ma la arèt in ti instan a Saint-Joseph, mi parti voir ali. Le marmay, li na in andikap, hein, sèrt, hein, li lé an fotèy roulan, hein, le marmay, mé li na in énèrzi inprésionan, se marmay. Li apèl Kevin, se marmay-la, hein, Kevin. É li la touzour voulu èt shantèr. Li la touzour voulu èt shantèr é le problèm, sé ke li lété pétèt in ti pé mal antouré o dépar, li lavé poin de pèrsone, é li la u la bone idé de tourn ali vèr kèlkin. Li la apèl kèlkin, hein, ke tout le moun i koné isi, sé in gran kamarad anou ki vien isi souvan avèk nou, li apèl David Louisin, hein, ke tout le moun i koné, hein. In marmay gran kèr, hein, David, hein, ki la bien voulu ékrir in morso pou se marmay-la, fé la mizik é tout, lanrozistré é tout, hein, é donk se klip-la, la, ke nou va voir dan in ti instan, ki lé, a mon avi, in gran istoir d'amour ant in marmay ki lé avèk in andikap é in ot ki lé avèk in gran kèr, ki lé David Louisin, hein. Bin ouais. É an plis, Kevin, moin la vi ali in foi ou dé isi, é li fé pans amoin in marmay, mi koné pa si sé li, parske moin la pa rant dedan. In zour, moin la parti fé, dan le tan moin té travay instit, in zour, moin la parti fé in ranplasman dan in sant spésializé. É lavé in klas de marmay tout an fotèy roulan. Sété kékshoz, hein. Ah ouais. Inprésionan, hein. Ouais, hein. Mé déplas aou a travèr dé fotèy roulan tout la zourné pou travay avèk zot, sé, bon, déza, ou gingn le kou dan la féray partou. Bien sûr. Mé sé, ouais, mé sé kékshoz, hein. Imazine, in zour, i trap aou, i mèt aou dan in fotèy roulan du matin ziska soir, é ou fé lé mèm shoz ke sé pèrsone-la tou lé zour. Moin, mèm, moin la amenn banna a la pisine. Oui. Déza fé rant azot dan in véikil. Ou imazine, anfin bon, konpliké, fé rant le, apré, amenn azot dan la pisine, vréman, sé, ouais, ouais, ouais. É sa, sé ados. Voilà, voilà. An tou ka, Kevin, sé in marmay avèk in fors de karaktèr, hein, puiske nou fé in ti koukou a son madam, puiske li la mèt ali an ménaz osi dèrnièrman, hein. Donk, du kou, ou pé èt avèk in andikap, ou pé osi avoir in vi normal, in vi konm tout le moun, hein. I sifi de tanzantan oubli in ti pé out andikap, épi apré, bin, ou viv konm tout le moun, voilà. Nana d'moun i voi pa zot andikap, mé zot lé kan mèm andikapé. Voilà, voilà, voilà. La, i voi. Ouais, ouais, voilà, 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 hein, Kevin, avèk in klip ki la été fé par Fano Design, hein, ki lé in pro. In pro, hein, Fano, sé in pro, hein, tout le moun i koné lé klip de Fano Design, tourné sur la plage de Saint-Joseph là-bas, ou de Saint-Philippe à côté, en tout cas pas trop loin. Bin, nou rogard sa tout de suite, lé bon ? Bin ouais, avèk plézir. Alé, lé parti alor. Dopi ke mi koné aou, mon fréro, mon vi la shanzé. Ou la gingn réaliz sak moin la touzour déziré. La shoz ke mi èmré mintnan ke i kontinié. Si Bondié na pitié, zamé va arété. Mé dan la mizik, bien souvan, mèm si ou na in afèr, ou va konèt dé o, dé ba, pa toultan le méyèr. Mé si out zépol lé solid, ou va gingn sirmonté lé zéprèv de la vi é ou va kontinié. Kan tout la komansé, aou tousèl la èd amoin. Sé pou sa mi remèrsi aou d'avoir diriz amoin. Ou la mèt amoin si le bon shemin ke ma touzour déziré. Kar la mizik pou moin, David, sé sa ke ma touzour révé. Ékout amoin, Kevin, sé vréman in plézir pou moin. Ma touzour admir aou kan ou té shant mon bann shanson. A lépok ou lavé 15 an, ma lavé promi aou, si in zour Bondié na pitié, mi va fé plézir. plézir aou. Dopi k'mi koné aou, mon fréro, mon vi la shanzé. Ou la gingn réaliz sak moin la touzour déziré. La shoz ke mi èmré mintnan ke i kontinié. Si Bondié na pitié, zamé va arété. Mé dan la mizik, bien souvan, mèm si ou na in afèr, ou va konèt dé o, dé ba, pa toultan le méyèr. Mé si out zépol lé solid, ou va gingn sirmonté lé zéprèv de la vi é ou va kontinié. Kan tout la komansé, aou tousèl la èd amoin. Sé pou sa mi remèrsi aou d'avoir diriz amoin. Ou la mèt amoin si le bon shemin ke ma touzour déziré. Kar la mizik pou moin, David, sé sa ke ma touzour révé. Ékout amoin, Kevin, sé vréman in plézir pou moin. Ma touzour admir aou kan ou té shant mon bann shanson. A lépok ou lavé 15 an, ma lavé promi aou, si in zour Bondié na pitié, mi va fé plézir aou. É remèrsi aou, David, d'avoir diriz amoin. Inkièt pa, Kevin, mi sera touzour la pou ou. La mizik pou moin, sé sa ke ma touzour déziré. É mi lé sir, Kevin, ou va kontinié. Mi remèrsi aou, David, d'avoir diriz amoin. Inkièt pa, Kevin, mi sera touzour la pou ou. La mizik pou moin, sé sa ke ma touzour déziré. É mi lé sir, Kevin, ou va kontinié. Ankor la avèk François, François Auré dan sèt émisyon. Mé François, ou lé la toultan, ouais. Voilà. Sof ke zénéralman, ou lé dèrièr bann kaméra laba, hein. É la, kisa lé dèrièr kaméra laba ? Calix. Calix. Calix lé dèrièr la kaméra laba é Christelle lé a la réji de lot koté. Christelle, li débrouy bien, hein. Oui, li débrouy bien, li, hein. Ben, voilà, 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 hein. Zénéralman, sé Chloé ki lé a la réji, mé la, Chloé i pas la min a Christelle zordi dan sèt émisyon. I rès an famiy. É voilà, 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 i rès an famiy. I rès dan la famiy. Voilà. É ou la di amoin konmsa ke Joël Lamonge, sé kèlkin ke ou èm bien. Oui, mi trouv sé in pèrsonaz kan mèm for. Oui. Bon, déza, fizikman, sé in bo, gran, in balèz. In balèz. É avèk in voi ke lé, na rienk li tousèl néna. Atipik, sa voi, hein. Voilà, lé atipik. É sak li shant, lé ankor pli atipik ke sa voi. Ouais. La shanson dan lakèl li koz èk son voizin é li di, « Sorsié, ma pa pèr. » Ouais. Mi trouv sa magnifik. Ouais. Parèy, ben, la lang Toupé la pri le pa sur la lang du politiquement correct. Mé ou ki té prof, hein, ki lé instit, hein, é donk ki aprann a tout nout bann marmay a lékol le parlé fransé, hein, aprann marmay lédikasion, hein, kan ou antann in morso konmsa la, hein, é mi san aou, mi san k'ou yèm morso konmsa, hein. Alor, la poin, par égzanp, in ti paradoks ant sak ou aprann bann zélèv é sèt shanson ki lé Sorsié, ma pa pèr, hein. Sak moin la apri marmay, sété sirtou de dépas le stad ousa zot lété pou alé in pé pli loin ousa zot lavé anvi d'alé. Mi èstimé ke mon rol amoin, sété de donn azot lé zouti, mont azot shemin, pa forséman ranpli azot tèt avèk la kouyonis. Parske tout sak lékol zordi i aprann a La Rényon, sé kan mèm in lékol kolonial, koi. I fo rès, anfin, i fo èt onèt. I aprann anou, nos zansèt lété goloi pandan trè lontan. É si ou vé, la, bon, lé zansèt lé goloi, la di, la arété, i parl pi de sa. Mé na dot shoz é dan le mèm zanr, si ou vé. Par égzanp, moin, kan moin té lékol, an tan ke marmay, moin té koné tout lé shato de la Loire, par kèr. Tout lé non de shato é tout. Mé le fon la ravine koté la kaz, talèr, moin té koné pa koman té apèl, le pié de boi dan la kour, moin té koné pa. Donk, moin la, trè to, moin la konpri ke lavé kékshoz i koinsé é ke lékol lété pa la pou fé évolié anou, pou tout le monn an tou ka, mé pou fé, sété in filt pou séparé. In tèl, ou sa fé si, ou sa fé sa, ou sa fé si, ou sa fé sa. Donk, moin té in instit, mé a ma fason amoin. D'ayèr, ma hiérarchi la touzour roprosh amoin sa. Mé kom moin té in koko dir, zot la pa gingn tro fé rien èk moin. Ouais, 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 ouais. En tout cas, Charlemagne a dû retourner dans sa tombe quand il a appris que François Auré était instit. Notre grand ami Charlemagne. Ouais, qui a eu cette idée folle, hein. Ouais, un jour d'inventer l'école, hein, voilà, voilà, hein, mais la bonne école. La bonne école. Parce que ou estime qu'il y a une bonne école et une école un peu trafiquée, un peu... Ben, lékol, i doi préparé la popilasion d'une manière générale à être active le lendemain, kan i sort lékol. Mé nou isi, regard kosa néna apré lékol, koi. Enfin bon. Ouais, ouais. Mi di pa ke tout le monde réussit pas, hein, pa sa du tout, hein. Néna in ta de moun i réusi. Mé pa forséman avèk lékol. Ouais, ouais. É lékol, bon. Voilà. Mé bon, ah non, mé fo nou di banna ke, bon, sak François i di, lé bien, mé lékol rès kan mèm une obligation déjà et une nécessité, puisque si nou vé évoluer dans la vie de tous les jours, il faut vraiment aller à l'école, hein. Et puis l'école ici à La Réunion, c'est l'éducation nationale. Ouais, ouais. C'est-à-dire de la nation. Ouais. C'est un apprentissage valable pour, soi-disant, tous les Français. Il manque un petit peu d'éducation régionale. Moin, mi pans ke dan in promié tan, par égzanp, le marmay i doi èt akéyi dan sa lang ali, avèk son istoir ali. Sorsié, moin pa pèr, la malis mèm tonton ki, avèk ton koz mon kouyon, demin tu va anval ton lang. Sorsié, moin pa pèr, la malis mèm tonton ki, avèk ton koz mon kouyon, demin tu va anval ton lang. Mi koné in gran animatèr, li osi la fé lo devinèr. Lo boug lété tèlman mantèr, zordi sé in gran volèr. Tou lé dimansh li lé dan légliz, mi di Bondié pardone ali. Erèzman ou demin lékouté, sinon ou té fine klak ali. Sorsié, moin pa pèr, la malis mèt dan ton ki, avèk ton koz mon kouyon, demin tu va anval ton lang. Sorsié, moin pa pèr, la malis mèt dan ton ki, avèk ton koz mon kouyon, demin tu va anval ton lang. Alé oir ton gran animatèr avèk ton shantèr maloki, mèm son pot ki lé dan son min, pou èd aou pèy ton krédi. Zot la anvoy in kourié pou moin, la mèt plin shoz dési Facebook. Di amoin kosa lavans azot, mars tousèl lé touzour anlèr. Sorsié, moin pa pèr, la malis mèt dan ton ki, avèk ton koz mon kouyon, demin tu va anval ton lang. Sorsié, moin pa pèr, la malis mèt dan ton ki, avèk ton koz mon kouyon, demin tu va anval ton lang. Sorsié, moin pa pèr, la malis mèt dan ton ki, avèk ton koz mon kouyon, demin tu va anval ton lang. Sorsié, moin pa pèr, la malis mèt dan ton ki, avèk ton koz mon kouyon, demin tu va anval ton lang. Sorsié, moin pa pèr, la malis mèt dan ton ki, avèk ton koz mon kouyon, demin tu va anval ton lang. Sorsié, moin pa pèr, la malis mèt dan ton ki, avèk ton koz mon kouyon, demin tu va anval ton lang. Ében, nou rovoila apré se morso de Joël Lamonge, in. Mé an fèt, Joël Lamonge, la, talèr, nou lavé fé in morso k'ou lavé anrozistré. Avèk sé ti marmay, oui, la. Dan la promièr shanson k'ou lavé ékouté talèr, la, sé dé marmay, in. Lavé inn ki apèl ? Alor, Nirina, sé la fiy de Claudia. Oui. Donk la petit fiy de Joël. É le garson, i apèl Joël Junior. Joël Junior, voilà. Voilà, sa, omoin, i falé le dir, in, i falé le dir, in, la, avèk le morso de Joël Lamonge ke nou vien ékouté, é Sorsié ma pa pèr. Sorsié ma pa pèr. Sorsié ma pa pèr, in. La malice. Voilà, exactement, in. Ben, nou ariv a la fin de sèt émision, in. La, sé inn foi par moi, de tanzantan, nou diskit in ti pé de tout, de la télé é tout sa, dan sèt émision Clip pou zot la, la mizik é osi le siman de sèt émision la, in, sé konmsa nou di. De sèt télé la mèm. De sèt télé la, in. Dan son istoir, sé la mizik ke la komansé, le klip, in, voilà, in, la fé ke Kanal Austral té égzis. Voilà, in. Nou pé fé in ti koukou d'ayèr a son kréatèr, voilà, Serge Lacour, in, ki la kréé Kanal Austral il y a déjà plus d'une vingtaine d'années de cela, même plus que ça, 25 ans, je crois, hein. Et donc ensuite, ben, Kanal Austral a évolué un petit peu. Au départ, c'était de la musique, et puis c'est devenu la musique, de la cuisine et la culture dans sa globalité. Avec... Et pour devenir la télévision du monde réunionnais, é sak na otour. Voilà, voilà, hein. Donc les gens qui veulent regarder anou aussi en France métropolitaine ou ailleurs dans d'autres pays du monde, ils peuvent toujours le faire via canalaustral.tv, hein. Donc ça, il faut le dire, parce que nous, on a beaucoup de gens actuellement qui viennent en vacances à La Réunion et qui viennent nous voir pour nous dire qu'ils regardent anou toute l'année dans le monde entier. C'est quelque chose de magnifique. Voilà. In moun i débark, i di, oh, ben si, moin la vi azot. Enfin, non, i di, je vous ai vu. Mé li abit o Kanada. Voilà, o Kanada, li osi, la. Voilà, hein. Et nous avons même vu quelqu'un dernièrement qui habite en Chine, à Shanghai, hein, et qui regarde Kanal Austral là-bas tous les semaines, hein. Il prend sa dose de réunionité. Voilà. À travers ce que nou fé. Voilà, ok, alors. Ok, François, en tout cas, merci beaucoup. Hein, nou fini la-dsi. Kosa ou propoz amoin pou finir ? Ben, sa fini avèk in ti morso, konm moin lavé di talèr, parske néna in ti pé marmay té la, é ke La Réunion, la, la été anvayi aktièlman d'une sonorité, hein, un petit peu jeune, hein. Alors, mi koné pa si sé de la poésie oubien si sé du rap ou, enfin, même pas que le rap, du slam peut-être, mi koné pa tro. Mais en tout cas, avec des morceaux comme Trottinette, des morceaux comme, mi koné pa, enfin, tout sé janr de morso lé sorti la, sé pa tro ma tasse de thé à moi, mais en tout cas, c'est la tasse de thé de toutes les gens qui tournent autour de nous sur Kanal Austral, en tout cas tous les jeunes, puisque Kanal Austral maintenant est devenu un petit peu plus jeune, hein. À part ke nou dé, nou na in sèrtin az avèk Calix, ki lé laba, hein. Calix, sinon, fo pa kroir ke li lé pli jenn ke nou, hein. Sé pa vré, hein. Sé pa vré. Non, non, li makiy ali, tout sa, pou vnir, mé li makiy pa. Ouais, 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 ouais. D'ayèr, pou sa, domoun i rokoné anou dan le shemin. Ouais. En tout cas, Kanal Austral est devenu un petit peu plus jeune avec Christelle, avec Chloé, avec d'autres personnes qui suivent anou tous les jours et qui viennent un petit peu, avec Sivadji, que vous avez vu dans l'émission au Maroc, avec Radji aussi, de temps en temps, qui viennent tourner un petit peu, avec beaucoup de jeunes marmay. Et ces jeunes-là, maintenant que Chloé est à la technique, est à la programmation, eh ben, Kanal Austral est devenu un petit peu plus jeune avec ces genres de morceaux, comme il disait tout à l'heure, hein. Nou ékout donk in morso. Moin, mi èmré bien Trottinette, moin, hein. Trottinette. Trottinette. Allez, mi trouv le morso lé bien kadansé. Bien kadansé. Mèm si lé parol, mi konpran pa ditou. Mé lé pa grav parske le morso, an tou ka, in zour, in moun va tradui pou nou. In zour, in moun va tradui pou moin. An tou ka, néna bann marmay té la, néna Cristal té la, in instan, ma di konmsa, vien tradui pou moin. Lé bon. Ouais. An tou ka, mèrsi bokou. Nou fini la-dsi. Ben, ékout, ouais. Lé bon. Ben, bye bye tout le monde, et puis à bientôt. É pi nou retrouv la proshèn foi. Lé bon ? Ben oui. Ok, alé, nou retrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision Clip pou zot. Alé. Vien pa dir amoin mi lé si mon trotinèt. PLL, levez-vous, c'est le matin, nous sommes. Té mon dalon, pas amoin trotinèt, hein. Pas amoin trotinèt, té mon dalon, pas amoin trotinèt. Pas amoin sa, pas amoin trotinèt. Sa baladé, baladé, sa baladé, amoin baladé, sa baladé, baladé, sa baladé, amoin baladé. Ah, eh, eh, eh. Pié droit devan é nou roul la min. Roul la min konm in moulin. Roulé, roul la min konm in moulin. Roul la min konm in moulin. Oui. Mod anbians présé, pèrsone i rant pa présé. Donn ali, donn ali bèsé. Aujourd'hui ton anniversaire. Sa va fé taxi désann, nou va désann, di amoin pouké fréné. Piz la rout, trotinèt la mémé. Fé atansion, ti bat dann pépé. Mon dalon, pas amoin trotinèt, hein. Pas amoin trotinèt, é mon dalon, pas amoin trotinèt. Pas amoin sa. Pas amoin trotinèt. Mi sa baladé, baladé, mi sa baladé, amoin baladé, mi sa baladé, baladé, mi sa baladé, amoin baladé. Ah, eh, eh, eh. Pié droit dovan é nou roul la min. Roul la min konm in moulin. Roulé, roul la min konm in moulin. Roul la min konm in moulin. Émilie i vé mont ansanm moin, li di amoin : Abdou, atansion, sinon va plusé. Bin mi bord si koté si ou vé. Mi va vann trotinèt, nou va trotiné. Ay, la rou mon trotinèt la kasé. Koman mi fé pou moin alé baladé ? Trap zété bord si koté. Sa tap amoin, fason ma pa péyé. É mon dalon, pas amoin trotinèt, hein. Pas amoin trotinèt, é mon dalon, pas amoin trotinèt. Pas amoin sa. Pas amoin